Tiye. Thierry. Tiye. Oui, mama. Wa hano. Ngo nawe ndawe nisiga. Ngo mwuzukuru wanje. Ariko ndisiga amavuta. Urumva rero Tiye. Ngomba ngende kurangura ivyashira vyashitse. Ngomba ngende Ingozi. Ingozi? Ikintu kihari umwuzukuru wanje sinshobora kumugusigira. Ndamutwara. Kuko kujya kubikunda kwangara umwuzukuru wanje nosanga inzara yamwishe. Umwana je ndamufata neza, si umwana wanje none. Je ndamufata neza. Reka ndamwitwara neza indi bibi wiwe. None wamutwara n'ikibazo. Oya mere none je iyi nzu ni nini urayibona iragutse irungu ryonyica. Wowe umugabo muzima ungana uko niwe utinya inzu. Iyi nzu iragutse mama, jewe nditinyira umugu warantera inkuru akandemesha. Hasi nimugumane inyama kumva nimugumane nta kibazo. Gusa sinzosanga umwana wanje yarishwe n'inzara. Umwana gufata neza. None sinanti tusigarane rero. Ariko nawe nta kibazo ti nta kibazo uzohora uteye kurya hamuryame sinzomara igihe kinini. Uvuze muzomara iminsi ingana? Nzomara iminsi 3 gusa. Uno munsi urarayo? Ejo? N'iminsi 3 numva icivuga. Ejo kwa kabiri no kwa gatatu uzogera kwa kane? Babona utegura. Uzogera kwa kane ku mugoroba cyangwa mw'ijoro? Yego, ntagumusiguza. Mugana wongera ko iminsi ingahe? Erega irungu ryonyica noneho nzokwitekera none. Nimwitegure. Umviriza. Duhurira ahandi mu kanya ndagufitiye gishasha. Remere camujyana n'ingoga rero mugende musige mwugaye. Ngiye kuraba ndagarutse. Jesus is Lord. Nkumbuye akayaga. Erega indugumba yarinyishe. Mundu hakubereye indugumba. None ndagutekera iki kugira ngo mbe kuryohewe ubandanye. Karabaye. Ti. Mama uno munsi nariye none mama muragarutse. Reka Tiye nawe niyo mikoshi. Ibintu byose barabive byose. Oya ntumbwire ko wawe nababaye cross. Hama uyo ni inde ngaha. Mama uno munsi nariye ubugari. Ngira ubwo bugari sinabwakabubone mu buzima. Butera iyo yashu. Jewe se kavuga ngo sheri ndagutekera iki? Warongoye? Mama urazi je warongoye ndiko ndakubaza warongoye. Umviriza. Je urazi ko nazi guteka. Gutekere ngo ibiki ninde mfatira mutwe wanjye. Uyu ni umuyaya nazanye. Umuyaya? Jewe ndagenda ngiye kugura ibintu bizima wakwiyumvaga n'abaca umuhungu ugasigara n'umuyaya. Umuyaya? Egera ngaha. Genda wuntu Egera ngaha. Uri kurazana izo nzobe zatagase kuyu. Uyu ni umuyaya. Uyu ni umuyaya nazanye azozara. Uyu uramuzi? Yarakubwiye ko ufite umwana. Yarakubariye. Uri kwazana urubenjegari ngaho waraseze abagabo urafise abasheri. Ego kweri. Tiye. Kumpindanira. Umwana wiwawe. Ingo mbwire sha. Ko ntaramufashe umwuzuko mwana wawe. Ni wiwe. Yizira wigira. Ti umwana w'iwawe. None mama, none je imisozi uzaguma umena. Oya, nawe utera umunwa ngaho. Kuko nawe ko atamwana ufise. Aho imbisa cyose uri maze ngaha. Aha iya ndi ngaha. Naye singende mama. Ah, ntugenda. Ipantaro ndamumenya. Umviriza, ipantaro ndamumenya. Umupira nije ndamumenya. Rese ndamumenya. Mama naheze ndamumenya. Naje mbaye umwana mu. Mbu umwana mu bandi nasimba iminsi itatu ndi nganda muteka ndamujya. Ndagiye kuryama. Ndakuhangana turacara dusubiraneyo. Uyu ni umunsi wawe. Mukaruriki wawe. Mukaruriki wanje ingo mwuzukuru. Mukaruriki wanje ngaha. Ati tusubinje turi menyitwara. Menyitwara guhera isaha. Nijana giwanje sindosura kuguha. Kuzuranteza ingorane gusa umugabo ubwawe buzi unteza ingorane gusa. Tureke basi tujye muri chambre hariya basi. Genda wubake ngaho. Genda wubake. Apana kazi jewe. Mama jene nawe pano nungurira ni nuko bakagute. Reka gutera amajambo. Utari nyako gusa. Nawe gutu umunwa gusa. Gutu umunwa kwe kutangiye kufisa umwana. Ari kumbabaza warambabaje n'ubu uracambabaza. Thierry, igito gitabwa iwawe. Ehe ngiyo ni wubake. Nariko ngomba gusakara bwinshi mu mupangayi. Ubaka. Ndaguhaye ukwezi uku uri mw'iyi nzu. Uzoyiwahejeje utware umugore wawe. Nawe ntuzura ku rugo rubenjegera ngaha, ubura kuzurarondera ngo kwisiga ngaha. Nukuri mabuko mere mugutso mfashe. Aho naheje nakwaye ukwezi uku sinsubiraho. Njahe. Ko nambe ubwinjira. Ivyo ubwana biraheze. Nakani mutantabura umwana. Ntibashoboye. Rasyo ndayibona, igitenge ndakibona. Nambara ibirato vyiza nk'abandi badamu. Isakoshi nziza igezweho. Uriko uranyumva neza? Ubwana ushire ku ruhande. Aha gusubira inyuma. Urumva rero.